Iu-Mienh waac video a'hneiv zorqv yie aengx caux jienv tongx nimc zipv taux mbuo yietc zungv Iu-Mienh muoz-doic gorx-youz dorc muoz mbuo dauh dauh oc. Ih hnoi naaiv, lungh yaac yaauc nyei, lungh yaac nzang nyei nor, yie aengx ziux deix fangx daaih buangh mbuo mienh muoz-doic. Ih hnoi naaiv janx nyei hnoi, 3 hlaax 27, 2026. Mienh muoz-doic, yie oix da'nqaang daaih gorngv deix naaiv ndau wuov dorng jaa nyei jauv, gorngv taux mbuo Iu-Mienh caux Janx-Baeqc Miuh dorng jaa nyei jauv naaic zoux daaih yuonh nyei fai mv yuonh, baengh nyei fai mv baengh nor, mbuo gan jienv yie mingh muangx gaax oc. Yie gorngv naaiv nor, tengx duqv zuqc mbuo Iu-Mienh camv haic nyei oc. Mienh muoz-doic, mbuo muangx gaax. Yie gorngv naaiv liuz mbuo gan jienv mingh muangx taux dorng yie gorngv naaiv mangc gaax oc. Naaiv yie hnamv daaih yie gorngv naaiv tengx duqv zuqc mbuo Iu-Mienh dauh dauh, tengx duqv zuqc mbuo Iu-Mienh camv haic nyei, mienh muoz-doic aac. Se hnangv nor, mienh muoz aac, yie maaih dauh muoz-doic, maaih dauh gorx nor, ndau wuov, yie mv gorngv ninh mbuox. Liuz yie naaic ninh, ninh se daaih gorngv ninh nyei jauv mbuox yie daaih heuc gunv gorngv hietv jienv naaiv bun mbuo mienh muoz-doic muangx, tengx mbuo Iu-Mienh muoz-doic nor. Ndau wuov, yie se daaih hnangv naaiv gorngv liuz mbuo gan jienv mingh muangx gaax oc. Ih zanc yie dauh gorx naaiv, naaiv ninh ndau wuov longc Janx-Baeqc Miuh auv. Ninh longc Janx-Baeqc Miuh auv, wuov zanc ninh longc nyei ziangh hoc yiem Taiv-Guoqv Taiv-Deic nor, ninh mingh dorh ninh nyei Baeqc Miuh auv, dorh ninh nyei auv nzuonx biauv daaih nyei ziangh hoc naaiv, liuz nqa'haav ninh mingh taux mingh gorngv taux leiz ging nyei jauv lo haaix, mingh taux mingh oix njiec dingc ndaangc. Ninh nyei ong-daa mbuo, ninh ong-daa mbuo muoz-doic mbuo yietc zungv aqv oix ninh njiec dingc ndaangc oc. Ninh Janx-Baeqc Miuh ong-daa mbuo oix ninh hnangv naaic zoux. Ninh njiec dingc wuov deix yaac gorngv longc nyaanh, nyaanh ndau wuov 3000 lengh mbaatv nor. Ninh lorz duqv 3000 Janx-Taiv nyei nyaanh bun jienv, ninh mbuo yaac gorngv maiv gaux. Naaiv ninh aengx oix longc nyaanh diuh. Naaiv ninh aengx dorh duqv yietc diuh nyaanh mingh bun jienv ninh ong-daa, ninh ong-daa zueiz jienv naaic da'hnyuotv. Yiem haaix deic-bung naaic mienh se haaix dauh yaac se daaih yietv caangh laangh la'haaix nor, ninh mbuo yie zueiz ndau da'nzauc gorn da'hnyuotv wuov. Zueiz jienv naaic da'nzauc gorn nor, ninh zorqv ninh nyaanh diuh naaic, dongh ninh bun diuh nyaanh diuh ninh ong-daa naaic, zoux njiec dingc nor. Ninh ong-daa dorh mingh yaac mv siou jiex, nyaanh zorqv nanv jienv kuinx nor, donx naaic da'hnyuotv porqc, porqc nyei ziangh hitv nyei nor, donx naaic da'hnyuotv nor, guinh mv bung donx, guinh mv bung kuinx nor donx hnangv. Ninh hnamv zuqc fungc ong-daa hnangv nor zoux bun ninh. Bun jienv nyaanh, nyaanh zeiv oix longc yaac bun mi'aqv. Nzuonx nyaanh diuh yaac bun liuz, yaac zoux hnyouv mv dorh mingh siou jiex nor, porqc porqc nor, zoux duqv ninh nyei nyaanh ndongc naaic zanc. Zoux duqv ninh nyaanh ndongc naaic zanc aqv nor, liuz wuov ninh haiz naaiv hnamv zuqc aqv, ninh mbuo mingh norm coc mingh gorngv naaic nor, maaih i dauh, maaih dauh caux jienv ninh mingh aqv, zuqc hiuv duqv leiz nyei caux jienv ninh mingh. Nor ninh mbuo i dauh naaic se daaih haih gorngv Janx-Baeqc Miuh waac naaic longx nyei. Yie dauh gorx caux jienv ninh nyei dauh doic caux jienv ninh mingh naaiv, ninh mbuo i dauh naaic haih gorngv Baeqc Miuh waac. Ninh mbuo mv gorngv mienh waac nor, gorngv Baeqc Miuh waac nor, mbuo zungv laaic ninh mbuo naaic Janx-Baeqc Miuh nyei, ninh haih Baeqc Miuh waac longx nyei. Mingh taux mienh wuov dauh caux jienv ninh mingh, ninh gorngv, mbuox dauh naaic, ninh ong-daa fungc zorqv ninh nyei nyaanh hnangv nor, zong naaic da'hnyuotv hnangv, yaac mv dingh siou jiex, zoux duqv mbuo zinc haic niaa, zoux duqv mbuo mangc duqv mbuo faix haic niaa. Naaiv ninh oix zorqv jienv ninh nyei nyaanh nzuonx aqv nor, gorngv mbuox wuov ninh wuov dauh doic. Ninh wuov dauh doic gorngv mbuox ninh, manc-manc dangh zoux hnyouv ndaauv mangc gaax nor zoux naaic, zoux gau liuz se daaih ninh ong-daa gorngv nyei jauv, zoux nyei jauv, oix ninh hnangv nor mbenc hnangv nor, ninh daaih ei jienv mbenc zoux sung nzengc mi'aqv. Liuz daaih duqv ninh nyei Baeqc Miuh auv, duqv ninh, yie mbuo heuc nyaam lorqc, duqv ninh Baeqc Miuh nyaam daaih dorh jienv nzuonx. Daaih liuz se daaih yiem gau lauh ndaauv aqv, se daaih longc jienv duqv ziex hnyangx aqv. Liuz aengx nqa'haav ninh, dongh yie dauh gorx naaiv, ninh maaih i buo dauh muoc, ninh maaih dauh muoc nor mingh gan zuqc Janx-Baeqc Miuh. Mingh gan zuqc Janx-Baeqc Miuh mv baac mv zeiz dongh mv deix Baeqc Miuh lorqc, ganh deix nyei Baeqc Miuh mv baac daaih Janx-Baeqc Miuh wuov nyungc aqv. Gan zuqc Janx-Baeqc Miuh daaih lauh ndaauv aqv, duqv naaiv 10 hnyangx aqv. M'deix Baeqc Miuh yaac mv daaih liuc leiz, yaac mv daaih nyiemc cien, yaac mv daaih caux ninh mbuo caangh laangh, yaac mv daaih caux ninh mbuo gorngv. Nor duqv 10 hnyangx aqv nor, zoux gau deix Janx-Baeqc Miuh aqv. Naaiv duqv hnangv nor, mangc duqv ninh mbuo faix haic fai, mangc duqv ninh mbuo dangx haih gorngv hnyouv fai, ninh nyei domh mienh yaac gox, yie dauh gorx naaiv ninh domh mienh yaac gox nor, ninh mbuo nziex laaic duqv ninh domh mienh dangx haih gorngv haaix nyungc nor. Nor ninh mbuo za'naaic dorh jienv ninh dauh muoc naaic mingh taux wuov Janx-Baeqc Miuh nyei biauv, taux gaengh ndaangc wuov, souv jienv naaic gaengh ndaangc liuz, dorh wuov jai-gorngx aqv, jai ndau jai-gorngx diex wuov dorh mingh nor huing huing naaic ndau wuov ninh nyei m'nqorngv naaic, Baeqc Miuh naaic yie hnangv nor huing nor, ninh gorngv dorh mingh tim bieqc ninh mbuo mienh kuv. Dorh mingh tim ninh mienh kuv wuov, dorh naaic jai nor huing liuz heuc ninh Janx-Baeqc Miuh mienv liuz nor dorh bieqc benx ninh mbuo mienh aqv. Naaiv dingh tim mienh kuv aqv. Naaiv hnangv nor zoux liuz, ninh hnamv zuqc deix Baeqc Miuh aqv, daaih gan ninh nyei muoc gan duqv naaiv 10 hnyangx lungh ndiev yaac mv daaih caux ninh caangh laangh, yaac mv daaih caux ninh gorngv, mv daaih caux ninh nyiemc cien, mv daaih gorngv leiz-ging leiz-pengx nyei jauv, mv daaih gorngv aqv, yaac dorh mingh tim ninh mbuo buoz-miuh mienv mi'aqv. Hnangv nor zoux ninh hnamv zuqc aqv, deix buoz-miuh gengh ba'laqc mangc duqv mbuo mienh piex haic maah, mangc duqv mbuo mienh ndongc naaiv aiv naaic, ninh mv duqv ninh ziouc aengx lorz jienv doic aqv, lorz jienv i ziex dauh caux jienv ninh mingh gorngv deix buoz-miuh. Gaax buoz-miuh zoux hnyouv nor zoux, yie mbuo zoux hnyouv ndaauv hnyouv longx laengz bun yie mbuo nyei muoc gan mbuo mienh duqv naaiv 10 hnyangx lungh ndiev yie mbuo mv gorngv, zuov jienv mbuo daaih caux yie mbuo gorngv, zuov jienv mbuo daaih caux yie mbuo nyiemc cien, lorz cien lorz ceqv fai caangh laangh gorngv leiz-ging leiz-pengx nyei jauv, hnangv mbuo yaac maiv dauh daaih caux yie mbuo gorngv. Dongh sin naaiv mbuo dorh yie mbuo mienh mingh tim mbuo mienh kuv nyei aqv. Mbuo buoz-miuh hnangv naaic zoux naaic dorngc yie mbuo mienh, yie mbuo mienh nyei leiz naaic mv maaih hnangv naaic. Mbuo hnangv naaic zoux naaic dorngc yie mbuo naaic zoux gau ninh nyei njiec, ninh nyei muoc nyei nqox wuov, ninh njiec wuov nyei muoz-doic zuqc maaih dauh daaih gorngv mbuox ninh mbuo, O, ninh naaic ninh hiuv duqv mbuo Iu-Mienh nyei leiz. Mbuo Iu-Mienh nyei leiz naaic ninh hiuv nzengc. Mbuo Iu-Mienh nyei leiz naaic ninh hiuv duqv, ninh mbuo zoux naaic maiv dorngc nor. M'dauh janx buoz-miuh nor gorngv mbuox yie dauh gorx, nyei dauh gorx gorngv, O, meih hnangv naaic gorngv naaic, meih gorngv duqv hnangv nor naaic, yie naaiv mbuo Iu-Mienh, yie naaiv Iu-Mienh, yie naaiv mienh, nyei mienh nyei leiz naaic yie zungv hiuv mv nzengc, hiuv mv nzoih. Aav, meih naaic janx-baeqc miuh naaic, meih naaiv haih hiuv duqv yie mbuo nyei mienh nyei leiz hiuv duqv nzengc. Meih hnangv naaic gorngv naaic ki haic yie mbuo, baaic haic yie mbuo, dorngc yie mbuo nyei naaic. Wuov zanc naaic ninh, deix janx-buoz-miuh gorngv mingh gorngv daaih, deix buoz-miuh dorngc i kang orv. Janx-buoz-miuh dorngc dongh wuov, dorh mingh tim mienh kuv wuov, dorngc yietc kang. Mv zeiz aengx dorh ninh muoc mingh ndaaih lauh aengx liuc leiz naaic, dongh aengx mingh tim mienh kuv naaic dorngc naaic, aengx caux dongh ninh gorngv taux ninh hiuv duqv wuov mbuo Iu-Mienh nyei leiz naaic, ninh hiuv duqv nzengc nor, deix aengx dorngc naaic yietc kang benx i kang aqv. Wuov zanc janx-buoz-miuh dorngc i kang ninh, o, nzunc naaiv daaih aengx gorngv aqv, yie mbuo buoz-miuh mv dungx gorngv camv, mbuo gorngv camv daaih aengx dorngc camv aqv. Mbuo gorngv jienv mingh daaih dorngc jienv mingh aqv. Wuov zuqc wuov deix buoz-miuh dongh wuov zoux hlo, ninh mbuo nyei dongh hiuv leiz wuov deix aengx daaih gorngv, o, zeiz nyei. Ninh mbuo gengh zoux naaic mv horpc naaic, caux ninh mbuo aengx caangh laangh gorngv horpc njiec daaih liuz wuov nzunc aqv, janx-buoz-miuh daaih laengz dorngc aqv. Wuov nzunc aqv, janx-buoz-miuh daaih gueic jienv baaix ninh naaiv ni nzunc aqv. Janx-buoz-miuh deix buoz-miuh daaih gueic jienv ninh nzunc hmien baaix ninh, ninh aqv duqv baatc donx deix janx-buoz-miuh mi'aqv. Dongh ninh oix nyei, ninh oix buoz-miuh mbenc nyei hnangv haaix naaic ninh daaih ei ninh hnyouv ninh daaih gorngv gaux mi'aqv. Ninh se baatc donx janx-buoz-miuh aqv. Deix buoz-miuh zoux dorngc ninh naaiv, ninh baatc donx deix janx-buoz-miuh liuz, naaiv nzunc naaiv aengx deix hietv njiec mbuo naaic aqv. Wuov zanc daaih gorngv taux ninh leiz-ging nyei jauv hnangv nor ni, ninh dauh muoc horpc zuqc bungx hnangv nor ni, wuov zanc ganh caangh laangh mingh wuov bung, gorngv wuov bung, wuov deix gorngv sung nzengc liuz, ninh mbuo baatc bung naaic ganh za'lengc, ninh baatc deix janx-buoz-miuh naaic ganh za'lengc deix mbenc liuz deix liuz mingh gorngv wuov bung liuz daaih gorngv horpc liuz daaih aengx nyiemc cien zoux mienh zoux muoz liuz benx muoz-doic hnangv nor. Yie mbuox mbuo Iu-Mienh muoz-doic, ndau wuov mbuo mienh, ndau wuov maaih deix naaic mbuo Iu-Mienh sieqv mingh gan zuqc janx-buoz-miuh dorn, janx dorh mingh lauh aqv, 5 hnyangx fai ni, 10 hnyangx fai ni, liuz ndau wuov ninh mbuo daaih mv liuc leiz, mv daaih gorngv yietc diuc naaic, mbuo maaih leiz maaih sitv, mbuo zoux domh mienh naaiv maaih leiz haih mingh gorngv duqv ninh mbuo. Gorngv mbuo domh mienh ndau wuov mv haih gorngv, mv haih gorngv ndau wuov leiz naaic cing-jaa nyei jauv nor, mbuo maaih mbuo mienh muoz ni, mienh muoz cien-ceqv haaix dauh mingh gorngv yietc duqv nzengc oc mienh muoz. Se gorngv mbuo taux Iu-Mienh muoz-doic hnangv nor, se gorngv mbuo daaih mingh gorngv sekv-sekv nyei yiem nor, bun ninh mbuo duqv saaix haic. Nor wuov mbuo zuqc mingh gorngv, lorz nzoih mbuo nyei laangz haaix dauh haih gorngv leiz wuov, fai haih gorngv buoz-mingh waac longx wuov, mingh caux ninh mbuo gorngv, fai dongh haaix dauh haih gorngv duqv mengh gorngv duqv cing nor maah, mingh caux ninh mbuo gorngv naaic, ninh mbuo daaih zuqc mbenc mbuo lorqc. Ninh mbuo dorh mbuo mienh mingh ndaaih lauh naaic, ninh mbuo naaic daaih oix zuqc mbenc nyei. Hnangv mbuo Iu-Mienh mingh dorh janx-buoz-miuh sieqv daaih caux mbuo yiem, 1 hnyangx, 2 hnyangx, 3 hnyangx ni, mbuo seix mangc gaax maah. Janx-buoz-miuh daaih baatc mbuo seix dingc oc. Ninh gorngv mbuo dorngc wuov dorngc naaiv, hnangv ih zanc yie dauh gorx nor, liemh zungv mv maaih hnyouv waac janx-buoz-miuh gorngv zoux naaiv mv horpc, zoux wuov mv horpc. Daaih ninh daaih zuqc mbenc nzengc. Aengx taux ninh nyei muoc mv kang aqv, ninh jangx zuqc wuov ninh ong-daa zoux bun ninh wuov. Jangx zuqc ong-daa zoux bun ninh, o, ninh zungv maiv nduqc wuov janx duqv nduqc wuov seix naaic, ninh wuov duqv zoux ndongc naaic dorngc bun mbuo naaic, ninh mv baac hnamv cuotv daav cuotv za'eix daaih nyei. Aengx se daaih gorngv gaax njiec ndongh daaih baatc donx deix janx-buoz-miuh hnangv nor. Liuz se daaih baatc liuz zoux sung liuz nyiemc cien zoux mienh zoux muoz benx muoz-doic nyei lorqc. Wuov nzunc naaiv buoz-miuh daaih hiuv duqv ninh wuov dorngc, ninh daaih laengz dorngc aqv, ninh daaih gueic jienv ninh, baaix ninh. Wuov nzunc naaiv janx-buoz-miuh daaih gueic jienv ninh, nzuqc hmien daaih baaix ninh aqv. Hnangv nor gorngv mbuox mbuo mienh muoz-doic, ih zanc maaih mbuo Iu-Mienh, maaih deix mbuo mienh sieqv longc buoz-miuh dorn longc jienv mbenc hnaangx zoux cing-jaa deix naaic, deix naaic horpc mi'aqv, mbuo zoux naaic zuqc mi'aqv, deix naaic zien leiz hnangv nor, horpc mi'aqv. Naaiv deix naaic zoux zuqc jauv mi'aqv. Yie mv gorngv taux naaic aqv. Deix naaic yie gorngv taux dongh wuov meih mbuo nyei sieqv, meih Janx-Ba'miuh gan zuqc mbuo sieqv dorh jienv mingh camv hnyangx, 5 hnyangx, 10 hnyangx fai ni, dongh deix ziangh hoc nor daaih mv liuc leiz mv daaih gorngv nor, gorngv mbuo domh mienh ni haiz mv maaih waac haih caux ninh mbuo gorngv fai mv baac maaih mbuo muoz-doic ni, haih zuqc caux ninh gorngv, zuqc gorngv nyei Ba'miuh naaic, ninh mbuo nyei sieqv nor bun mbuo nor, ninh mv goiv guangc bun mbuo oc. Mv goiv guangc dauh gorngv ih zanc mbuo mienh dorn longc Ba'miuh sieqv, maaih dauh longc gau mv zuqc ndortv yietc norm nyaanh yietc norm zinh, fai mv zuqc ndortv leiz ging jauv naaic, yie mv buatc jiex nyei seix naaic nor, yie mv buatc jiex, mv baac nziex mienh buatc jiex nor hnangv yie nor, yie mv buatc jiex nor, oix gorngv mbuox mbuo mienh muoz-doic. Yie gorngv naaiv se oix weih tengx taux mbuo Iu-Mienh nor maah, mv buatc ziex dauh nyei jiex daaih wuov buatc hnangv nor naaic kuei haic mbuo Iu-Mienh nyei aqv. Mienh muoz-doic aac, ndau wuov se hnangv nor, dongh wuov, ndau wuov mbuo nyei sieqv la'haaix naaic mingh longc Ba'miuh wuov nqox, Ba'miuh dorn naaic hnangv nor oc. Ih zanc naaic gorngv ninh mbuo nyei dorn daaih longc mbuo nyei sieqv naaic, maaih deix naaic mbuo mv gorngv, mbuo daaih sekv-sekv nyei yiem, mbuo mv gorngv nor ninh mbuo daaih zien naaic duqv saaix, daaih zien naaic doix mingh daaih longc fu'jueiv hlo nzengc hnaangx yaac mv mbenc, daaih zien naaic yiem yaac maaih nyei. Mbuo zuqc gorngv mbuo domh mienh diex maac haih gorngv lorz mbuo mienh muoz cien-ceqv daaih tengx mbuo mingh gorngv, mbuo zuqc longc deix mbuo nyei leiz-ging nyei oc. Mbuo dorh mbuo nyei sieqv naaic kouv nyei, zuqc longc deix mbuo leiz-ging nyei, camv zoqc zuqc longc deix nyei ei Ba'miuh nyei leiz nor, ninh mbuo mv guangc bun mbuo nor longc nzengc. Mbuo mienh mv baac zuqc zoux hnangv nor nyei nor, mbuo Iu-Mienh nor cingx daaih mv zuqc kuei haic nyei aqv. Yie jiex daaih aengx gorngv taux hnangv mbuo mienh longc zuqc Janx-Maekv, Janx-Meigaa dieh fingx ni, mbuo mienh sieqv longc ninh mbuo yaac zien naaic longc. Ninh mbuo longc mbuo nyei dorn yaac zien naaic longc, mbuo dorn longc ninh mbuo benx mbuangz yaac zien naaic longc. Maaiz se maaiz mbuo nyei wuov norm buoz-ndoqv nzaeng wuov, njiec dingc buoz-ndoqv nzaeng wuov, maaih deix maaiz feix hmz baeqv fai ni, cin baav fai ni, i cin buo cin ni, deix naaic yiem ninh ganh longc hlo longc faix sueih ninh mbuo. Deix hnangv mbuo ndortv naaiv dongh deix zoux cing-jaa maaih deix i bung gapv jienv oix mbenc zoux deix dien hnaangx haaix nyanc daaih hnangv nor yaac daaih maaih nyei lorqc. Mv baac deix naaic se daaih mv nyauv nor maah, naaic se mv nyauv zoux daaih faix nyei, zoux daaih yuonh nyei, zoux daaih baengh nyei, mv kuei zuqc haaix dauh. Hnangv nor gorngv mbuo caux Ba'miuh seix nor mv zeiz oc. Meih mv gengh gorngv naaiv ninh mbuo naaic daaih oix nongc hingh hnangv, mbuo mienh muoz-doic duqv hiuv, duqv zipv hiuv oc. Ndau wuov mbuo mienh longc Ba'miuh yaac maaih camv, Ba'miuh longc mienh yaac maaih camv. Maaih deix mienh sieqv longc Ba'miuh dorn mbenc hnaangx zoux cing-jaa yaac maaih camv gau lorqc. Maaih deix mienh dorn longc Ba'miuh sieqv daaih mbenc hnaangx zoux cing-jaa, zoux ngaan, zoux por ndih maaih camv gau, yaac maaih longx gau lorqc. Mv baac naaic yie gorngv taux dongh wuov nor zien naaic longc wuov deix wuov, dorh mingh gaax zien naaic mv zoux nor mbuo mingh gorngv duqv nyei, mbuo maaih leiz maaih sitv mingh gorngv duqv nyei nor, yie gorngv naaic se mingh bung. Dongh naaic oc mienh muoz-doic tov mbuo muangx longx naaiv oc. Yie gorngv naaic nza'heix dangh mbuo muangx dorngc fai nor, yie oix gorngv naaic hnangv nor. Dongh wuov ninh dorh jienv mbuo sieqv mingh longc 5 hnyangx 10 hnyangx ni, yietc nyungc mv zoux daaih zien naaic longc hnangv naaiv deix nor, mbuo maaih leiz maaih sitv gorngv duqv nyei. Se gorngv ndau wuov ninh mbuo, mbuo nyei dorn mingh longc Ba'miuh caux meih mbuo yiem naaic, fai gorngv mbuo longc naaic maah, se mangc gaax maaih yietc hnyangx i hnyangx ninh mbuo mv guangc bun mbuo, ninh mbuo daaih gorngv, o, mbuo dorngc ninh mbuo dorngc wuov dorngc naaiv, heuc mbuo zuqc cuotv nyaanh mbenc wuov mbenc naaiv nor, maaih ziex dauh yie buatc, buatc ninh buangh zuqc hnangv nor nyei. Yie oix gorngv bun mienh muoz-doic, dongh mbuo mv buangh se mv hiuv, dongh mbuo buangh jiex deix naaic nor mbuo hiuv duqv longx gau lorqc. Se oix gorngv mbuox mbuo mienh muoz-doic lomh nzoih duqv zipv hiuv oc. Yie gorngv daaih nyei, yie oix hnamv tengx taux mbuo Iu-Mienh, bun mbuo ndau wuov Ba'miuh caux ninh mbuo dorng jaa yaac zoux daaih faix nyei, mv kuei zuqc haaix bung, zoux daaih yuonh nyei yaac mv bun haaix bung kuei nyei. Yie oix gorngv naaic se hnangv nor mbuox mbuo mienh muoz-doic duqv zipv hiuv. Liuz yie gorngv daaih daaih zuqc maaih haih joux haih ziqc zuiz mienh muoz-doic nor, tov mbuo guangc nyei zuiz oc. Yie gorngv oix tengx mbuo Iu-Mienh hnangv, mv baac nziex yie haih gorngv daaih haih ziqc zuiz nor, tov mbuo guangc nyei zuiz mienh muoz aac. Tov mbuo guangc nyei zuiz oc. Liuz jiex naaiv daaih laengz zingh mbuo mienh muoz-doic duqv mangc yie norm clip norm video. Liuz dieh hnoi yie aengx ziux duqv maaih siang yie aengx hietv njiec bun mienh muoz-doic mangc. Laengz zingh mbuo guangc gong guangc ziangh hoc bieqc daaih mangc oc. Laengz zingh camv oc. Baengh orn oc mienh muoz-doic aac.